Teungoh stres di lapangan. Teungoh stres, teungoh iduek rapat kecil sabe-sabe nyan. Peue rapat kecil? Itu calon waki hana teucocok. Meunyoe dicok dari Gerindra, nyan bansa Aceh dimeusumpah hana piléh. Ha, dimeusumpah hana piléh. Ka hai cocok. Lheueh nyan meunyoe dicok dari nyang laén hana icok, ka teumakot hai dukung awak. Ha? Nyoe teungoh sakét ulée awak nyoe nyoe. Nyoe lôn yakin Muzakir Manaf nyoe hana troh bak pilkada ka stroke. Nyoe lôn patéh, lôn patéh Tuhan. Nyoe hana troh bak pilkada ka stroke jih, hana payah tahadang nibak nyoe. Ka stroke jih. Karena nyoe that pikeran jih. Dua boh persoalan nyang hai jipike. Untuk dicalonkan waki mantong hana itoh pike, hana itoh na solusi. Ini nyoe icok ata dari Gerindra, dari pemerintah Prabowo, berarti rakyat hana piléh sama sekali. Ditem habéh, ditem. Ditem kok jih, ditem dengan segala cara hai piléh. Dimeusumpah. Na nyang peugah malah, soe-soe nyang piléh nyang diusung dari Prabowo, maka beuitak geulanteue. Nyan rakyat Aceh. Kadang iteupeue that soe Prabowo teungku dua. Nyang ka saboh lé. Nyang keudua, hana dipiléh dari Prabowo, dipiléh dari laén, ka hana idukung Prabowo, teumakot di awak nyan. Karena yeh ka terlalu dia peudewa-dewa Prabowo nyan. Meutoh bang Prabowo ka jeuet presiden, ka jaminan menang dengan segala cara. Pok! Lanjut laju, Teungku, lanjut. Nyan Intan Bireuen nyan mantong nyan. Pai. Ha? Soe kheun? Bah Teungku Syeki cok ramah beupeucah kali nyoe. Awak-awak teuntara-teuntara duek sagoe, bah Teungku Syeki nyang kon teuntara meumainkan ureueng. Ah, itu Kim. Ilôn mantong sabe neukim. Ah, Raja Lia Bayadan mantong udeb, ih. Mantong. Mantong. Aci meupakat lé ureueng-ureueng nyan that lé. Peue ka, ureueng nyan mandum teupeue ka. Ya, ka nai barokon kan dianggap teuntara kompak mantong. Jadi, peue nyang kheun Muzakir Manaf? Ureueng nyan kai peukecewa. Habis-habisan teuntara. Wadek adi ngolom. Teuntara Aceh kon teuntara bangai. Sang-sang dipeugah bangai. Ureueng cerdas-cerdas, ureueng kritis-kritis that. Cuman barokon bak dianggap tabilah sigoe keu awaknyan. Nyoe hana bilé, hana peue lé meurayu, hai bilé rakyat. Ha? Sidroe Teungku Syeki bri penjelasan, mandum meukab lam seluruh Aceh. Lanjut. Assalamualaikum, Syeki. Waalaikumsalam. Syeki. Yang Kabupaten di Aceh nyang neuteupeue droeneuh padum boh, Syeki? Ini jelaskan dia. Alah, neujelaskan laju, peue lam jih hau tudub droe keu ureueng pemerintahan, 25 peue 23? Ka beutôi, Syeki. Mualem cuma meunang, Syeki, lhèe boh kabupaten teungoh, seuleubehnya rubah, han patéh neukalon. Ah, göt. Lalu jih, galak jeuet. Dipeugah jih. Nyan. Sidroe göt that cai watèe kupeugah teuntang Muzakir Manaf nyan. Brat that cai ku. Kenapa peue? Bèk jak paksa lah, kalau dah memang hana mampu, bèk tapaksa. Mupake rakyat gara-gara paksa nyan. Idroe Syeki kan, idroe ku kan, bak neutamong droeneuh lam keunan, lam kama, apa kan, lam ruang ureueng nyan diskusi. Jadi ureueng nyan geuteubiet laju, nyan inan idroe ku pikiran ku bacut. Pakon lagèe nyan, pakon hana awaknyan. Idroe neuh ka rayeuk droeneuh di banua di Australia. Nyan sang payah kupeutreun droeneuh. Hana neutu'oh peue nyang kupeugah uneuen gob. Padahai na lam ruangan awaknyan. Lôn kupeugah hana sengaja. Oh, gèt, gèt. Padahai na lam ruangan awaknyan, lam lôn kujak bak tamong iseueng mantong kujak bak Azwar Abu Bakar, kuturi geutan sapeue geutan ilôn. Karena na ureueng pakat, kudaftar lôn untuk registrasi tamong lam kunjungan. Kunjungan peue kheun si kunjungan? Kon kunjungan, silaturahmi peue kheun? Alah. Tajak meujamé maksud jih. Tajak meujamé. Silaturahmi, silaturahmi. Ah, silaturahmi. Ah, jadi kon lôn na bèk neupuplueng-puplueng pikeran ho laén nah. Ilôn kujak nyan ikhlas ku kana keuneuk jak wét hana kutuho jak, kujak wét keunan siat. Kon kana na program, kana ini, kana itu, hana. Ah, belum pun. Jadi kujak lôn keunan. Tiba-tiba iteubiet awaknyan, kon lôn lam ruangan awaknyan. Iteubiet awaknyan. Bah iteubiet ban kukalon Malik Mahmud, kon taturi Malik Mahmud. Lheueh takalon na Muzakir Manaf, kon taturi Muzakir Manaf, hana turi lôn. Ah, lôn kuturi jih. Ah, lheueh nyan si Raja cit ureueng lôn bi bubukoh. Lheueh hana turi, mana hana kuhôi. Kusom droe aku. Ya kan? Ah, lheueh nyan, soe lom. Darwis Jeunieb. Ya kan? Limong kau ji, limong. Jadi di sinan keuh geupeugah lé Azwar Abu Bakar, "Nyoe awak nanggroe peugah, awak droe lagèe nyoe jak jok surat untuk jak lakèe dukungan bak SBY, semoga awaknyan beujeuet diék lom, beujeuet calon droe gubernur lom. Apabila jeuet, maka merdeka-merdeka kamoe tanong lam tanoh nyang paleng dalam itu. Nyang bendera-bendera kamoe hana open ni. Awaknyan beujeuet calon droe gubernur lom. Apabila jeuet," Lanjut, Teungku Zaki, lanjut. Nyang keu lagèe nyan, ternyata beutôi talo Irodi watèe nyan. Beutôi roh ku ka lheueh kupeugah, cit tanyong bahwa nike kon tim sukses. Lôn kana merasa anggota Bandua dari Australia, kamoe mendukung secara moral, kamoe ka mendukung Bang Wandi, tapi lôn kon tim sukses. Habis-habis lôn ulang. Watèe nyan talo gobnyan. Watèe lôn kujak ngon Bakhtiar Abdullah. Kamoe saboh grup, saboh moto, ho neujak nyan. Tapi lôn hana ék panggong. Nyang na lôn ék panggong sigoe di Pidie sigoe, di Takengon sigoe. Nyan nyang na lôn ék panggong. Karena paksa Teungku Bakhtiar Abdullah neuék droe sigoe. Lôn ék lah panggong nyan. Karena lôn kon tim sukses. Karena nyang jeuet kampanye, ureueng nyang ka teudaftar jeuet keu tim sukses. Lôn hana ék panggong, tapi kuék teuh, karena Bang Wandi mantong leupeng lam saji, ram melanggar-melanggar bacut jeuet lah watèe nyan. Ya kan? Meunan lah ibarat jih. Tapi talo. Cuma kan memang beutôi-beutôi iset kan. Talo padahai suara mantong le that Bang Wandi watèe nyan. Ya, meunan nyang lôn maksud. Jadi pakon lagèe nyan, teuma Iro buh kan. Inoe jak u Banda, woe dari gampông jak u Banda, jak peumeunang Doktor Jenny, karena hana teupeue. Woe jak u Banda keudeh, sehingga Irwandi poh inan, ya kan? Ya. Uroe nyoe kan lagèe nyan ka cerita, nah, nyan barosa droeneuh dua Irwandi, geukheun lé Irwandi. Nyoe peue Teungku Zaki, kusuluweuh droeneuh, kupeumalèe droeneuh. Alah, bèk dia aneuk, bèk na lé nak ulang-ulang nyan. Nyan gobnyan ka geulakèe meu'ah bak lôn, ka kupeugah, bèk na, alhamdulillah, alhamdulillah. Bèk na bangkit-bangkit nyang hana peureulèe. Ya kan? Alhamdulillah. Ilôn sabe meuseuliek getah keu lôn sabe-sabe. Urusan sidi minimi meuseuliek getah keu lôn. Urusan ureueng jih meuseuliek getah keu lôn. Peue ju mandum bang, neupeuteupeu mandum ju. Neurab ju keudeh. Ka lheueh tarah ti uroe Tuhan, peue taulang-ulang dayang. Ka lheueh lôn peugah, lôn hana masalah, lôn hana teumé saboh. Tapi sabe masalah gob. Nyang disiliek keu lôn. Ha, karena lôn pun kon peutinggi, kupeugah lôn kon panglima. Arah barang apa jok kupeugah keudroe, peue urusan? Ya kan, jok kupeugah keudroe ku. Karena lôn hana itamong lam kebijakan inan kheun. Apalagi lôn hana kupeugah. Hana kukhianati perjuangan, hana kukhianati bangsa ku, malah kubela bangsa. Ha? Tapi justru keu lôn dipuwoe di macam di mita cara lôn beubèk ilée kubeudôh untuk kupeugah teuntang masalah Aceh. Tapi lôn saba lôn peugah goe. Tingkat Bang Wandi kubantu kubela maté-maté, jeuet geupeugah lagèe nyan. Nyan ban ukuran. Ya kan? Tapi pakon kemudian geulakèe meu'ah baru sadar sayang Zaki. Bèk sampai teupeungaruh ata gob peugah. Mesti ata keinginan gob, ata keugalak-galak gob, nyan. Maka geulakèe meu'ah geulai. Lôn ka selesai kan ngon Bang Wandi peugah. Peue na tamah-tamah lom urusan nyan. Hana padahai lé, hana lé nyan. Selesai, alhamdulillah. Deungoe hai aneuk bangsa, deungoe. Super game lagi. Beres dah. Droe galak, bèk neupeutrön-peutrön droe ku, hai, Bang Zaki, that. Droeneuh sipak lé droe ku. Alah, meunyoe hana jalur, keupeue maté trek, keu ulèe di deungoe. Jadi, oke, lanjut nyang laén. Lanjut nyang laén. Ilôn hana mandaleh, kon beungèh ni, singoh peuék ilôn, ilôn hana beungèh ureueng. Hana denda, contoh, jitanyong nyang Teungku. Ilôn kan droeneuh kan hana beungèh, kon kan lé ku. Kupeugah nempeue. Jitanyong nyang Teungku Sidom Apui, jitanyong bak droe saksi lôn hana kupeugah likot. Kiban ngon lôn sabe-sabe geukheun meunoe, geukheun meudeh. Barangkapeue geukheun lôn, tapi lôn teutap saba. Ha. Tapi uroe nyoe kiban göt geuh nyan. Kadang keusabaran lôn mungken. Geupancing meunoe, geupancing meudeh, lôn teutap lé saba. Ha, cuman walaupun sigoe-goe payah cit takheun cit, nama jih lôn manusia, kan? Ha, tapi lôn hana dendam. Ha, meunan jih. Lôn kon manusia, sigoe-goe hai kupeutreun cit. Oke, lanjut. Nyang laén, Raja peue lom? Raja Iskandar. Oh, ma Raja Iskandar kau tagalak, bak LC. Ha, lanjut droeneuh, Raja. Kan, bunoe, habéh bateri, ceh. Jadi ka nyoe ka kucah nah. Jadi masalah peue nyang kubahas ata phon bunoe? Oh, peue keu hék dah peugah haba. Inoe peue nyang jeuet peugah, peugah aju. Meunyoe ata phon bunoe kon na neupeugah bunoe Ceh masalah berarti nyoe droeneuh neuék miseue teukeudi meunang kon neupeugah hana neubangun jalan, ka meunan? Hana neupeugah perusahaan, ka meunan? Oh, gai plueng, pane na kuék ulôn, pane na kuék ulôn. Nyang 17 thon bèk leubeh dong lagi. Miseue, kan meunan meunoe peugah. Ata phon meunoe. Teungku Jaki, nyang 17 thon ureueng bèk leubeh. Pane 17 thon, kan ilôn kubahas ata nyang peugah bunoe phon. Kon nyang teungoh tabahas bunoe, nyang teungoh tafokus bahwa piléh gubunur ukeue nyang ka lheueh peugöt kriteria bunoe, bahwa nyang carông, nyang beuhe, nyang berkarakter, nyang mampu, nyang berdialog, beumeuhi sidroe peumimpin Aceh nyang disegani. Meunan lah bari. Meunan Teungku Raja. Nyan mantong neubai. Meunurot droeneuh saboh, jeuet neupeugah aju hana meudaleh. Nyoe nyan ka lheueh tabahas awai, kan ilôn teutap Mualem, ka meunan? Nyoe tabahas masalah ekonomi, ka? Nyan inoe berhadapan ngon nyoe, nyan inoe berhadapan ngon Teungku Mafia, berhadapan ngon Teungku Sidam Apui. Neupeugah lé, masalah Mualem ilèe. Masalah Mualem. Nyoe teungoh tabahas nyan mantong. Teungoh masalah gubunur ya, bèk na ho laén lé. Jaweueb Teungku Mafia. Na cocok lagèe ata Raja Iskandar peugah. Laju. Hai nyan pilihan nyan bah geujak aju nyang ilôn ka hana kupiléh saboh lé, tapi Nyang keubeuna. Jadi, hana peue lé panyang iro Teungku Raja Iskandar neuék keunoe, hana peue lé neubri penjelasan karena iro karena sosok. Nyoe ureueng laén nyang tapeutrang nyang hana sosok lom. Nyoe teungoh tadiskusi. Nyoe, nyoe. Lambang uyuek keudeh Jeki. Nyoe kan geupeugah beda pandangan. Hana peutreun, hana peutreun. Pendapat pandangan lôn, Bang Zaki, dari awai troh inoe hat, meunyoe Mualem mah han piléh. Lah, masalahnya kan, nyoe kan demokrasi geutanyoe Indonesia Raya. Karena nyang meunyoe meunurot prinsip pribadi lôn, nyang peuhanco peujuangan Mualem. Galak-galak tanyoe, ka meunan? Nyang peuhanco peujuangan Aceh nyoe Mualem nyoe meunurot prinsip pribadi. Nyan asli that-that nyan. Beutôi that-that. Lôn ka lôn kubi saboh contoh bunoe. Jadi, phon perdamaian diciptakan Partai PA, seluruh panglima Gerakan Aceh Merdeka nyang na di kabupaten, di kabupaten kon dipecat bandum. Ya, beutôi. Dan tujuan hana tinggai lé nyan, hana tinggai lé, peugoe, peugoe lagi bacut. Supaya kon, supaya jeuet meuhambo, jeuet peucah, supaya bèk na keukompakan lé. Karena watèe phon ilèe kon mantong kompak, mantong nyan, ateueh nan, tanpa kesepakatan lah jeuet tapeugah nyan di Peptu langsung deh di kantor panglima. Lanjut, lanjut, Teungku Sidom. Nyan lagak info ilôn ka jareueng kubahas nyan. Lanjut. Kon rab bandum kabupaten di kantor, nyang panglima lam prang, nyang gulam, nyang pajoh boh pisang uteuen na kan, trok u gampông keunong peucat bak jih bandum. Peuleueh Teungku Sidom Apui. Sidom Apui neuulang dari awai. Neuulang dari awai, masalah tanggapan droeneuh terhadap sosok Muzakir Manaf. Beuh, neuulang dari awai. Ilôn seubeutôi hana tanggapan nyoe, Bang Zaki, meunyoe terhadap Muzakir Manaf. Karena dari awai kon lôn cit ka hana galak, ui. Karena le that kesalahan nyang meunurot prinsip pribadi lôn, nyang dipeuhanco ureueng jih. Karena menyangkut masalah perjuangan, lôn merasa kecewa, lôn sidroe ureueng bangai. Kelas 2 SMP lôn kuikot Gerakan Aceh Merdeka sehingga putôh sikula. Jadi tiba-tiba perjuangan Aceh nyoe hana titik temu jih nyang jeulaih jih. Siôn bendera inoe hat uroe hana mupat-mupat lom lah. Jadi peue nyang merasa Mualem nyan leubeh? Jadi peue nyang merasa jih carông dan peue merasa jih leubeh? Tajuk jabatan beuleu nyan mungkin cocok ataupun inong beuleu tajuk. Kon na neupeugah bunoe Teungku Sidom Apui, meunarék nyan, nyan jeuet neubi peunjelasan bacut, lôn ka tuwoe malah. Watèe teujadi peumeucatan-peumeucatan panglima wilayah, lôn kiban droe tuwoe lôn nyan. Ai ma pakiban sejarah nyan bisa tapeutuho lé Bang Zaki. Sementara hana treb berjalan setelah lheueh perdamaian kon dipecat bandum ubé na panglima wilayah. Sehingga digantoe banmandum. Nyan kon tujuan jih untuk memecah belahkan nyan. Tujuan jih nyoe menurut lôn. Jadi sehingga ubé na panglima wilayah awai kon bandum meusaho bak VNA. Ha, beutôi, beutôi. Jadi pengikut VNA ngon VA jinoe banmandum nyan kon awak-awak dari KPA kan? Oh ya, beutôi, beutôi. Ya, beutôi. Lepas nyan tetap meusaho panglima-panglima bak VNA. Beutôi, watèe nyan baru teuingat lôn. Ka, lanjut, lanjut. Jadi nyoe menurut lôn prinsip nyang model lagèe nyan, nyan memecah belahkan nyan bangsa. Jadi rasa kekompakan nyan hana lé kan. Lah, okey. Mungkin nyan bahagian politik Mualem supaya bèk jalan perjuangan nyoe. Okey. Dan kemudian menurut droeneuh, nyoe kon na digadang-gadangkan siji. Pandangan droe Teungku Sidong Apui, bahwa Muzakir Manaf nyoe kon akan dicalonkan droe untuk ukeue gubernur. Pandangan droeneuh layak atau hana? Karena nyang dipeugah sinan, bahwa na Prabowo lah nyang dukung jih, nyang ka na potensi menang. Nyang kiban pandangan, beutôi na potensi menang jih di lapangan, Teungku Sidong Apui? Meunyoe bak lôn hana. Karena meunyoe tabicarakan masalah layak, ilôn dari awai kon ka hana layak menurut pandangan lôn. Dari phon kon cit ka hana layak. Karena ureueng cit dimita jabatan. Meunyoe jih memang kon memang nafsu keu jabatan, watèe jih diék phon, dituka, digantoe keu ureueng laén jeuet keu panglima. Jadi, panglima nyan pih hana ipeuleueh-peuleueh lé jih kan? Super elegan. Luar biasa. Lanjut, lanjut. Luar biasa. Jadi panglima laén dipecat lé jih. Okey, lanjut. Jadi, meunyoe tapandang sisi lagak jih, ya, tapeugah menyangkut kecerdasan ataupun menyangkut hal nyang laén jih, peue nyang ka leubeh? Peue nyang ka dipeuteuntèe masalah nyang ka dijanjikan watèe semasa perdamaian antara Aceh ngon NKRI kan? Ya, beutôi. Peue? Cuba, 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 peue nyang na? Hana, hana, pane na, meunyoe bak lôn hana peue tanyong. Jadi pajan cit masa tapreh lom, kamu ka padum ploh thon berjalan, peue memang harus habéh maté saboh-saboh ilèe baru na? Hana mungkin kan? Okey, nyan ka itamong dari peue nyang lôn sampaikan meuulang-ulang, berarti ternyata pandangan bansa Aceh karab saban lagèe droeneuh Sidong Apui, bahwa nyan phon Muzakir Manaf hana layak. Dan kemudian menurut droe, kiban sosok gubernur ukeue meusti nyang leubeh layak menurut droeneuh? Kiban menurut droeneuh? Semoga jeuet kacuan rakyat nyoe. Meunyoe tapeugah nyang leubeh layak, tanyoe hana tatu'oh cit troh keunan lom Teungku Zaki, karena hana takalon lom soe nyang teungoh kan, soe nyang ék untuk ke depan nyoe. Karakter jih pih hana tatu'oh, hana bisa tapastikan lom soe nyang layak jih. Okey, nyoe Teungku Sidong Apui, droe neubi yue siminét treuk, karena nyoe ureueng lam ILC nyoe sabe le penonton, semoga nyoe beujeuet disipreuk berita-berita droe. Nyoe na 250 droe ureueng nyang nonton nyoe. Semoga beuna saboh statement droeneuh terhadap Muzakir Manaf. Eunteuk lanjut keu ureueng laén sidroe sapoe. Ka lôn keuneuk tôp nyoe. Lanjut. Ai lôn lagèe cerita droe jih bunoe Teungku Zaki. Ada direkam pih hana masalah. Cit ka semua lôn. Okey. Apalagi jeuet tapeugah dari phon treun kon ilèe kan. Oh, inoe ha cit hana meuteuntèe sapeue kan. Okey, ka göt. Nyoe lôn serahkan dilèe keu Teungku Hanan. Close 1 menit. Apa nyoe lôn tôp 1 menit atau 2 menit? Hai, Bang Zaki. Ya. Eunteuk lôn DM droe, oh, lakèe nomor, beuh. Göt, göt. Teungku Hanan. Nyoe siminét sapoe closing, lôn keuneuk tôp nyoe. Teungku Hanan. Jeuet. Kiban pandangan droe terhadap sosok Muzakir Manaf? Jelaskan siminét, 2 menit. Meunyoe tangui, meunyoe taboh keu ureueng nyang mat keumudo beucarông, beujeuet geu-eu kompah, bèk meuwot-wot bansa bari tayue mat keumudo bak ureueng nyan. Nyan ban. Eunteuk ureueng nyan tahadu, baré han sanggob malèe keudroe geutreun. Kampus lagèe Malikussaleh ba hadu, peue gagasan bila gobnyan singoh teupiléh nyoe bari tahadu padum droe kiban geupeugöt Aceh nyoe. Bèk janji ateueh panggong sabe, oh nyan ulama peubeursatu beugeujaga awak nyoe. Meunyoe jiôh ngon ulama, ibarat jih awak nyoe peureuteh sa, walaupun jeuet iseubayang jih. Itu kubah nyan. Ladôm akai lagèe kitèe lam Quran nyan. Tatarap jih hinan malém, gob-gob han jeuet ibeuet nyan gara-gara jih. Habéh ikab baréh tu. Nyan meunan jih, beugeupantoe lé ulama. Inti jih, ateueh pertanyaan lôn, inti jih bunoe, karena nyoe beujeuet sebagai pandangan, bèk dianggap pandangan nyang lôn sampaikan nyoe, arti sabe-sabe lôn na kebencian terhadap pihak-pihak nyan. Menurut lôn kan Muzakir Manaf hana layak, meunan menurut lôn. Nyang lôn bri penjelasan. Menurut lôn kiban? Hana layak. Geupiôh ilèe geuduek keu peunaseuhat pulaén mantong. Ka göt, luar biasa, super elegan. Kiban na gagasan. Sidroe-droe lé, sidroe-droe lé. Simenit, simenit sapo? Nadar ngon nyoe sidroe teuk punai geuh. Nyan dua dak jeuet ureueng nyan berdampingan dua geuh. Nadar ngon nyoe teungoh wawancara ngon Ceki, nyan meunan Ceki. Meunyoe tapeujiôh droe teungoh ulama nyoe hana cocok nyoe awak nyoe, nyoe hana cocok nyoe. Awak rata jieb ié lam kuasa mandum, nyan tampoh abah teubiôh jalan nyan meunurot bak kalon. Oke, nyoe lôn ka trép, nyoe bèk trép lé, bèk trép lé, jibi kesimpulan pasti droe. Nyoe meunan mantong. Bèk na siling dendam lé. Beugöt-göt nyoe tujuan keu ukeue nyoe buleuen 11 ka tamulai. Meunyoe inoe hai gohlom taturi toh lanjut taneuk boh ulèe nyoe han keumah. Oke, oke, lôn jok keu Ayah Merdu lé, Ayah Merdu. Lanjut Ayah Merdu, meunurot droe kiban sosok Muzakir Manaf? Jawab singkat padat laju. Nyoe ban meunurot lôn, gobnyan piôh inan, geuduek bak posisi droe laju. Ha, nyan tulok laju meuteumé peugah ulama, meunoe peuleueh laju keu ulama laju sigoe, bi karena ka geupeugah partai, karena na partai ulama uroe nyoe. Ilôn lagèe nyan laju. Ataupun na akademisi, akademisi laén. Ya, ya, arti jih Muzakir Manaf meunurot droe hana layak duek bak sagoe lé, jok keu ureueng laén, meunan lah? Ya. Oke. Bak posisi droe laju. Oke, terima kasih Teungku Ayah Merdu. Nyoe lôn jok keu mafia, langkat mafia. Sigoe sapo? Sigoe sapo? Ya, cik dua. Meunyoe bak lôn, Muzakir Manaf, balik lom Malaya keudéh pucong, ya, ba lori antu, meutai dari tanoh. Kagak. Alian, si Darwi jeuniak, ibalek usri muda watèe lé, deh, meutangkeut, ya, meutangkeut meunan lagèe thon lom. Aduh, ya tu, lam minyak angén. Jih nyang keu meutok angén, jih payah tu, minyak angén. Pui peugah, itu di, yu balek Mualem, yu teumare tanoh watèe Malaya, ba lori antu lom. Di awai. Habéh. Luar biasa. Nyan realita beutôi. Memang nyan kheun, balek keu habitat droe nyan, ka beutôi. Nyan habitat droe keunan. Peue jak paksa droe untuk jak calon seutingkat gubernur. Nyoe nyang nyoe, cik ki nyang keu nyoe tantra jih nyoe. Oh, luar biasa. Tantra jih. Ha. Oke. Yu balek, oke, yu balek pucong, yu tarék lori antu mantong. Maka kupeugah bak Teungku Syeki keu nama pihak, aneuk miet nyang 17 thon, han jeuet peuék lam grup nyoe. Oke. Ya, jadi nyan Teungku Syeki aneuk nanggroe, aneuk barô mantong. Ha? Aneuk nanggroe, aneuk nanggroe. Ha. Lôn hana kubaca TP nyoe barô bunoe kan, nyoe ban lôn eu mantong. Peue peugah? Bèk lé baca, nyoe bèk lé baca, bèk meucampu statement, bèk meucampu statement lé. Nyoe Teungku Muklis. Kiban droeneuh? Bèk jak peugah-peugah lagèe nyan kan bahasa jih. Oke. Oke, Teungku Muklis. Na Imran Ayub, bèk Imran-Imran nyoe keunoe that. Kiban Teungku Muklis sidroe tanggapan terhadap sosok Muzakir Manaf. Awak nyoe mandum ka ipeugah hana layak. Yue balek ba, ya ba lori hantu dui di Malaya dan macam-macam lé peugah bunoe. Kiban? Oke, Teungku Muklis kiban droeneuh? Jaweueb yue, yue lôn tôp nyoe. Ka jeuet lagèe mantong kan, hana jaweueb ka nyan. Nyan aneuk nanggroe bunoe, na barô mantong na bui watèe ria lé ngon lagèe. Nyang toh aneuk nanggroe lom. Nyoe ka tatôp nyoe kiban lé dua pui. Nyoe, oh, mantong gohlom poh 12, ha? Poh 12 tapi, oh. Soe, soe? Tepeng, dipeugah nyoe hana bahasa, hana paih bahasa Aceh peugah. Ribah hana paih nyang duek bahasa peue jih dah ni deungoe hana paih. Soe, soe nyang lagèe? Hana muphom di Aceh nyoe berbeda ragam. Bahasa Aceh nyoe hana saban mandum. Lôn di Aceh Selatan. Soe nyang lagèe? Soe nyang lagèe? Nyoe teungoh hana lé, hana lagèe. Di Aceh Selatan na. Nyoe peureulèe neu-DM lôn, nyoe kujok nomor. Peureulèe neutelepon. Nyoe kaseb beuh, kaseb beuh. Jadi lôn akhiri mantong. Banyak pada nyoe. Enteuk lôn istirahat, siat, meu-30 menit, tasambung lom, ya. Jadi nyoe lôn close cit, lôn close lôn cit. Nyang laén seungab mantong ilèe. Mandum bansa lôn bansigom donya, kru seumangat, salam peumulia sabe-sabe. Bahwa ALC nyoe memang teungoh tabahas sabe-sabe untuk menyelamatkan harkat martabat bansa Aceh ukeue nyang ka 19 thon phak luyak. Maka di sinoe lôn boh bak judul bak ALC penjajahan baru. Penjajah baru yaitu MM, Malik dan Muzakir Manaf. Nyan taseubut penjajahan baru. Nyan ka lôn jelaskan panyang. Uroe nyoe solusi ukeue, karena nyoe ka toe masalah gubernur, maka geutanyoe semoga beujeuet tapiléh gubernur ukeue nyang beutôi-beutôi gubernur nyang punya karakter leadership nyang beutôi-beutôi cimeuhi sidroe gubernur nyang punya kemampuan. Jeuet ileumèe agama, jeuet ileumèe umum, hukum, politik, dan beutôi-beutôi menguasai. Watèe di dong nyan cimeuri, jibajak, pemimpin geuh, pemimpin Aceh. Kenapa kon? Ureueng Aceh nyang terkenal di luwa dan di dalam dan di internasional, saboh bansa nyang beuhe, nyang carông, nyang beutôi-beutôi punya karakter leadership jih tinggi. Nyan barangkapat jih duek bansa Aceh, pasti muncul nyan. Bèk sampai tampil pemimpin ukeue lagèe Muzakir Manaf ngon Doktor Jenny. Karena nyan masa terburuk nyan. Pemimpin nyang masa terburuk nyan keu masa Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf. Maka dianggap oleh bansa dunia, terutama Indonesia, maka dianggap bansa Aceh nyang na lam perjuangan selama nyoe kon ureueng-ureueng carông, justru ureueng-ureueng bangai. Nyoe tapeugadôh mindset nyang dipike terhadap nyoe. Nyoe keu ukeue. Semoga beujeuet tagantoe pemimpin ukeue nyang bisa menghilangkan kesan bahwa bansa Aceh nyoe kon bansa carông. Jadi nyang lagèe nyoe nyang jeuet lôn jelaskan, oh ma ka ék Teungku Papi lam sigoe teuk. Peue droeneuh na keuneuk peugah haba, Pria Mahal? Gét, payah neubimbing siat, tapi lôn hana treb. Ka jeuet, lôn bimbing, lagèe nyan lheueh Pria Mahal langsung Datuk beuet nyoe closing. Lanjut. Oke, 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 siat. Peureulèe that cit kiboh lôn treun. Gét. Ah, ka jeuet, jroh, saleuem. Maté ka Teungku Papi. Gét, luar biasa kan. Jadi meunoe, that kan na video hana panyang, video jih siminèt siteungoh, ka cukup 2 minèt, gantian peugah haba. Makna jih kan beutôi-beutôi harus jeli tapiléh pemimpin ke depan, bèk sampai uroe nyoe dipeulaku dari hal yang kecil mantong hana mampu ditangani, konon pula hal-hal yang besar. Jadi kan nampak video nyoe mungkin tadeungoe sama-sama, nyoe ngon kon, Lôn peureulèe. Nyoe ngon kon rasa-rasa keu droeneuh, dan ilôn inoe hana kepentingan. Ilôn selalu berbicara ilôn hana kepentingan. Oke? Luar biasa. Lé, lôn peureulèe, lé. Ya. Ah, iban cara aku. Hana payah, hana payah peuraya, hana payah peuraya. Aman, kan? Oke. Tapeudeungoe video mantong. Oke. BBM. Hai para pejabat-pejabat Aceh, tadeungoe beuh suara lôn bak malam nyoe, tadeungoe. Meunyoe memang awak droeneuh ka neuduek kursi kekuasaan di Aceh, coba kalian kerja hari ini. Pakon bisa barcode bloe minyeuk inoe bak galon, bak SPBU? Neusijaweueb sigoe, meunyoe kon pengkhianat. Bloe minyeuk lôn buah, ilôn kupeugah, lôn kubuktikan. Walaupun moto kèe kerennya mereka katakan.